Tuni in ah tomno khat kong lak masak nop pakhat ah bang hiam cih leh i sinna ah a laibu bel om lian nai kei in ah, a hiang a laka kihilh zelzel a om. I hilh, i kikupna i hel dingte ci ding hiam, a tawh i curriculum ah a kiseh khin sitset ahi kei zongin ah tomno khat kong pulak nuam ing. Zolai Tonggualh Bulpat cih min khat piak sawm hang in ah, mailamah i hun teng lem leh in ah, hi takah basic Zolai grammar hi zen ahi ve na maw. Zolai Tonggualh Bulpat a ci nuam hi hang in ah, tua takah a bulpat ahi zah khat mah in ah basic a ci khan ahi mah bangin ah mai-ah i hunte hoihtakin ah i zek toh theih takteh, alphabet te mah tawh Zokam laibul teng kigen ding, tuate bel tanlang a i sinsa, tuate Manglai a zong i sinsa hi lel, tuate i kammal zat zia dingte maw, grammar tonggualh taktak nei ding i hih leh, grammar nei ding i hih leh, min mah tawh terminology, min vawh dan zong a kician a i neih kul ahih manin ah, Mangte letter a cih, Kawlten salo ek khaya cih pen en laimal ci hiang ci maw, ci ding hiang ci gen ang. Tua khit tak ciangin ah tua laimalte kigawm khawm pen a khiatna nei khat hong suah takteh word, Kawlten a sagalong ci maw, letter pen salo, tua letter te pawlkhat kigawm pen sagalong hi in ah, en tua pen kammal ci hiang. Tua khit takteh tua kammal pawlkhat, tua sagalong pawlkhat hong kilam khawm, hong kigawm khawm, khiatna vuicing khat a nei ding a hong kigenkhia pen Mangten sentence ci in ah, Kawlten watja ci in ah, en kam vuicing ci ding hiang ci pah ni. Tua sentence teng, tua kam vuicing teng nih maw thum maw hiam khat kigawm a, li le nga zong hi thei. Tua hong lomom ciangin ah khiatna thu tomno khat, thu cing khat hong piang pen Mangten a paragraph ci in ah, Kawlten a sapaih ci in ah, en lai guallom, ahih kei leh tom in ah guallom ci ding hiang ci mah tawh tua pan nuam ang. En hi pen mai-ah hoihtakin a laibu hong suah tak ciangin ah i et ziau ding hi in ah, i thupatna mah tawh thumapi ci ni. Tua teng tawh i kikup khit tak ciangin ah i sin nading lakah a kihel dingte mai-ah bang ni in bang hi ding cih lian i khensat theih nai lo hang, i sinna lakah kia lamtang ding, hi takah thulu pawlkhat hong gualkhol ing in ah, tua lakah pawlkhat pen khat vei bek, ni khat bek tawh zong cing lo thei ding maw. Ni nih, ni thum, ni khat i cih ciang la nipi kal khat i pai. Pi zing ni ta bek i mawk ahih ciangin ah khat vei a i zawh kei leh a mai kal hong pahpah ding, hun bel hong sau to thei. Khat veivei la a manlang mawkmawk thei ci ni. Tua takah a nung a ma pen nunggualh kik ni in ah, helhuai i hel lamtang ding pen i buaipih mahmah, kammal a gawm a hal mah tawh word combination, ahih kei leh orthography ci in ah, tunai bangah i buaipih mahmah, Zo minam ni maw, Zomi nam ni maw cih piante pawl mah tawh, tuate pawl, ka ta numei gei, ka tanu numei gei neh kei in maw, ka ta numei gei neh kei in, ka tanu mei gei neh kei in cih piante pawl mah tawh, tua a gawm a hal, tanu ahih leh gawm ding, ka numei ciang dong gawm thei ci a kipan, tuate pawl pen kisam mahmah ding hi cih maw, tua gen nuam hang in ah, nungkal in ah a masa ni in ah tua vai tawh kisai i kisat suah nading in ah tomno khat gen khin hi hang. Tua khit tak ciangin ah tua tawh kizom a, a kisam mahmah punctuation ci in ah, pau zepna i ci zong, kam zepna i ci zong maw, a thekna ci ding hi hang mate. Lai a tak ciangin nungkal in zong gen hang in ah, tun ka pau tak ciangin ka aw gingza i pau lah pianpih pau le laih ciangin thei pah setset le li ve. Ahi hang a tua teng lai a hi leng kei siam loh man ahi zong, tuate no a simte lam pan Zolai na sim uh a tawm luat man ahi zong, tua teng tawh kigawm ngeingai ding in ah, hong simkhia le uh cin tua dan a manlang zelzel khol lo thei. Banah kei gen nop tawh kilehbulh zong suak thei maw. Tua hang a lai i simte awging kiza nawn lo ahih ciangin a gelhpa i gen nop a lungsim sunga a om pen awging suak lopi a i bil kha i zak theih nang a pen kammal a gawm a hal kisam in ah, a huh ding pen a thupi mahmah, pau zepnate maw, kam zepnate kisam. Tua takah English grammar Mangta mah tua bel a bulphuh hi hang in ah, mai ciang en ABC zang hi ciangin ah, tua takah a dang tam lua zong bel om sam lo ding e maw. Amtang ah full stop bek hoih tak zang thei leng maw, a kimu a guai takah sut vom khat hong sut ziau, tua bek zang thei leng, tuate comma bek hoih takin ah zang thei leng mah tawh. Tua khit teh a kul leh question mark dotnate le question mark hih pah den lan leng pen a dong ahih lam kithei pah lel mah tawh. Tuate khat veivei hyphen ci in ah kammal nih ding hi in ah lah mat phei ding lah a kilawm lote maw ding hi a, hyphen tawh i thek theih ding kisam. Tua takah ei mi tampi takte in ah a theih zawh loh khat pen hyphen le hi takah nih mah tawh, hyphen sang a sau zaw khat, tua khat om ahi ve. Hi in ah dash maw, dash, hyphen le dash, tua a zat dante zong a hih leng pen hi pen a kha zezen bel thei khang in, ni bang zah hiam khat va kisam phial mawk ding maw. Tu dong screen share ka zat tak ciangin no tampi tak hong mu nawn lo ka hih ciangin, hi kei leh a pualam a pumpi kimu bang hi leng kong dot nop pen hih dash bang na Zolai atna na zang ngei uh hiam cih dong nuam ka hi ve. A zang ngei uh mi a guai, nong kah khat tu nong kah lak dawn pak dih uh hia? Zang ngei lo sia. Full stop bel zang ngei mah tawh. Full stop zang. Dash nih bel zang lo. Dash khat zang. Full stop zang lo, zang, comma zang maw. Na zang ngei uh hia comma? Zang mah. Question mark zang. Tua ciang a tuang dawng pen kua hiam lungdam lua. Hi na dash nih hi lo maw. Hih pen khat bek, tang khat bek pen hyphen ahi ve. Hi na computer ahi ciang a, a dash kia lian om lo hi na dash a nop ciang a hyphen nih a kizom in khen leng. Tua ciang a dash hong suak maw. Dash nih hi lo na. Hi taka tang khat bek pen hyphen ahi ve. Hyphen hi na. Nih i zat ciang a dash a tata kizom ding hi na. Khat veivei print khia leng hong kizom de le maw. Hi pen hi a computer a laitak a hong kizom lo hang. I print khiat khawngte ai kei la gei a lai tampi a leng zong hong kizom de le. Tua dash mah tawh. Hi pen i sim ding thulute gen kawm a tha ngah lo kha zel in a gen suak kha hang in a maw. Tua khit ciang a underline bel i zat zelzel ci ni maw, hi underline. Tua pen phamawh lo kei in a. Colon ko neu lai kawl lai ka sin uh teh CC ci sak mawk in CC na i sam lo in a, wei san a long pau na i te e maw. In Manglai zong na om in a colon ci e. A zang ngei i om liam thei lo maw. Tate a tungnung a tang man lai in a, a nuai a pen comma dan a om. Semicolon ci in a. Tua zong a om ci ni. In a tua dan a zang thei leng hi teng tua zang khawm ngeingai ta zen leng bel maw. Bracket zong bel i zat sa mah ta, bracket i zat sa. Tate slash, stroke mah ta. Mian sau, git awn zong. Hi taka git kualte, git lang, git kualte, git awnte, hihte zang mawk le hang. Hihte zat phat loh nangawn dong i Zolai kisim thei mahmah mawk ta ci leng maw. Hihte zang lai leng full stop bel i zat sa, comma zong zang, question mark zong zang, hyphen kitam zat lo, dash kitam zat, colon, semicolon te tawm mahmah. Bracket bel kizang thei zel ci ni. In hihte zong sin dingin a thusunna input om dingin tua khit teh exercise maw, kisinna i ngeingai leng pen nuam mahmah ding ci ni. Tua khit tak ciangin a pronunciation ci pian nong leng. Zopau nangawn dong maw, pronunciation a kisam hi mawk in a e, aw suah le aw luan ci in a, a min na piang in a, tuate zong sin ding. Tua khit ciangin a aw sang aw niam mah tawh tone. Hi taka ken aw hual ci in a min na piang in a, aw hual kilaih bialbial khat nei hi ve. Tone sandhi ci in a, tone kia zong thupi khin, sandhi ci khat nam lai in a, i pau kammal khat vei ni a kong gen pak min kibang khai om leh hong sang siam un la, gentehna Cin Za Mang pen a lehlam in lo phei leng Tedim le tamzaw in a Cin Za pen aw niam in a pi in a, Za Cin ci to maw, Mang Za Cin ci. Tua taka Saizang in bel tam khat lem tuah pian in a, Teizang bel kician mahmah laih bel lo, Mang Za Cin ci pah maw. Ci dan tua in a, Mang Za Cin, Mang Za Cin, Mang Za Cin, Tedim pen tua dan laih kawikawi mawk ahih ciang tuate pen sandhi kici in a, gei a lawh masak i a sang a niam tungtawn a man laih bialbial i zia lasa tawh kibang ahi ve. Lasa tawh kibang in tua pen sandhi ci in, Sen pau bang a tam mahmah ci in, ei Asia mi lamte na nak zat mahmah hi. Tuate zong a bupi a kikoih lai ve, i phawk khak lo a kikoih mah tawh, a kisin nai lo, kikupna tam om nai lo, tuate zong i sin ding. Tuate banah hopihna, holimna le thugenna ci in a, hi taka Sia Piang a hiam khat, ZCLS ES Sia Piang a hia khat hong gen ngei khat in a, ei mite i kihona, hopih kipatnate khawngah greetings te ah seh kician nei lo in a, i tuah bangbang in a pau lua hang ci khat om ahi ve. Gentehna mopawi ahih leh mopawi hun bawl ding kipan ta ding i hih leh, mipi bangci hopihna kipan ding maw. Tate biakpiak kikhop nei ding leh kipat ding ciang a bangci hopihna bangci pat ding. Peuh khuh kawm khawng a, guai, kipan ta lo ding hia, peuh ci pial pual a, huanten peuh bawl kawm pong a, kei kiging lo pipi nong ding in a, cih piante pawl, tua peuh kipan thei in a. Kician taka i cin theih vet ding maw tua, greetings khawng i neih ding kisam. Holimna, conversation a i pau dan dingte kipan speech piakte, thugennate zong maw, bangci ding cihte, tuate neih huai mahmah. Tua khit tak ciangin a caption ci ding a bai a hi signboard, signpost khawng a, Kawlten a mawngei ya, maphia ya, gau matho ya, let matho ya, cih dante pawl mah tawh. Tua dante pawlte zong a tom leklek a, kamvui cing, watcha cing a kiat at kul lote maw, tuate ah zong pen a kician khat i neih ding kisam. Inn lam khawng ah biakna pawipi, siwei kum cin khawng i neihte, mi a tul tul a i kikaih khawm khawngte, an buk lam, an nek nading mun cihte, ahih kei leh pailuh nading munte, nawkluh nading munte, cih bang a kipan awng hawh nadingte, dailen nadingte cihte kipan tuate khawng zong a i letlet a i neih ding kisam. Tuate pen, tuate i sinte kikum ngeingai ding in a, hoih i sakte laibu sungah khum in a maw, tua dan in a hih leng lunggulh hi ve. Thugen kipat dingte bangci thugen ding maw tawh. Ei mite bel thusiam sawm in a, kiniamkhiat in a, bang lo teng khat i cin lahna teng pulak masa in a, tua zong lah a hun le a mun zui in a kisapna ciang khat om ding a, kul den khol lo kha ding maw tawh. Tua khit takteh pau ahih nak leh a kim a pam a pau dangte a kikawm den hi in a, a kizang den hi in a, i Manglai mahmah amah zong cing mahmah i cih sam hang aman Latin paute, Greek paute tampi tak a na zang. Tate Kawl pau zong tekatha mah tawh Sanskrit le Pali kammal tampi tak a na zang. Hi in tua zah khat a ei Kawlgam a Zomite zong Kawl pau tampi tak om. Tua khit tak ciang Mangkang Japan gal ma in a Gawlkhate tawh zong tampi kithuah man, Gawlkha galkapte tungtawn hi in ci in a Hindi pau, Urdu pau pian zong tampi tak om cihte pawl, Japan pau nangawn maw, Hangko cih bang pen Japan pan hi lai in a. Tua dan tampi tak om, saklam a i sanggam Zomite in zong Hindi pau mah tawh a na lak uh tampi tak om. Tuate vai zong a kikup tak cing khat hi. Hi in a i zat suak ding om, tuate ei am nak le la, ei a te phong lo leng, tuate kikum le hang mah tawh. Hi tak a khangthakte van na za ngei ding uh em, dulbin cih khat bang om zen ai ve, dulbin. Dulbin a za ngei lo i om hi a, khangthak pawlkhat kizang nawn lo maw, kaite Urdu pau hi zen ai ve, manpiau, binoculars maw. Tua dan khawng tampi tak om. Hi in phawk tawm ding maw, kei le a lui mah zang ding maw. Nunglam khat a tua vai teng ka dawk ka kankan khat a, man e man, camera, datpong. Ei miten man ci in a koi pan i ngai peuhmah ding hiam ci a, ka sul zuih kei le a Hindi pau la siam lo, Hindi pau bel um, Urdu, Kala pau, Gawlkha pau bel um mawh lian kai ve. Tua le tun ka kam ah kam ngah pak keng in a, man sra bang hiam khat a cih dan khat, man kihel kammal khat mu kai ve. Ei ni film lam tawh kisai maw. I man cih khawng dong ei pau i khol lo ding. Ahi zongin a sawt mahmah khin le en camera khawng, photo cih khawng, photo ei bawl tawm van hi khol lo le laite mi a i lak ai dong i zat suak theih lel cih dan te pawl tuate kikum ding in cin. Tua khit teh Kawl pau in a kabia le, ti kabia le, kabia sata, poetry le poetic words mah tawh en nei zen i ve la kam khawng maw. In tua tak a kabia pen kam lawh lang ci pho ding in a, tua pen hoih i sak hiam, hoih i sak kei le zong la la hi lo, kabia poem pen en nei lian lo i ve, tua kam lawh la ci pong in a, hi zong khat phuan thei leng ka deih mahmah. Kabia i cih zen Zopau Zolai kikum, Zola kikum in kabia i cih lawmlawm ding pen thangpai huai sa pong ka hih ciang a maw, ka zong kam lawh la na ci pho ding in a, tang kam khawng a miam thei lo. Tua khit tak ciangin a hi tak a thubuk teh cih na kammal na zang ing in a, riddles, Kawlten pahili ci in maw. En tua tampi tak om e, neu lai khawng mei awi lih lei kawm a, tuamtuam a kigen in bang hiam ci a hem gen kei a maw. Tua i kidotte, tuate zong om. Tua khit tak ciangin a thucin le paunak, maxims and proverbs, thupi mahmah maw. Hi pen i Zo ngeina, i Zo nunzia tawh, i Zo ideology maw, i Zo philosophy tawh kizom lian in a, i thucinte le i paunakte hoih takin a tel in a, kikum in a, hi lehang tua pen in a, i Zo luan mah tawh, i pu i pate i cihtakna le a hoih, vangil hoihte hoih taka kemsuak thei le khat veivei superstitious mah tawh, hi tua i muhkhakna piante pawlam le lah tuate hemkhia kipua theih nading cihte kikup ding tampi tak om cih tua gen nuam ing. Tuan hi dan thulu pen tampi tak om in, hi teng peuhmah bel hi laibu sungah hel zawh ding a lunggulh le tua Zoom hong tu zo i tut zawh nak ding le i zezen ve, hite kikum to ding hi hang cih tua ken hong pulak patna mah ci lai ni, tua hong pulak nuam ing.